Kattuffiit utoqqaat Nipaat 2017-imi nutaanik siulersuisoqalermat taamani siunnerfigineqarpoq nunatsinni utoqqaat peqatigiiffiisa nukittorsarnissaat. Taamatut siunertaqarnitsinni iluatsitsinngaatsiarsimavugut, taamatut oqaatigisigut, iluatsitsisimavugut, tassa Kangaatsiaq aallarteqqissimavoq uninngasimasoq ukiorpanni. Peqatigiiffik utoqqaat aallarteqqinneqarsimavoq. Illoqarfiit allat siulersuisoqarnikkut ajornartorsiuteqartut tamarmik aaqqittutut oqaatigineqarsinnaapput. Tunu aallarteqqippoq. Taavalu ulluinnarni Sisimiut uagut najugarigatsigu ullut tamaasa attaveqarfigisaratsigu taanna suni tamani paasitittoqartarparput. Kattuffiup suleriusaata nutarterneratigut kattuffiup siulersuisuini ilaasortat marlukkaarlutik nunap immikkoortuini attaveqaataapput. Taamaalillutillu sumiiffikkaanni peqatigiiffiit ingerlalluarnissaannut aqqutissiuisussaallutik siulittaasullu kujataamiut aasaq manna naapisimaarnerat aamma peqataaffigaa. Taavalu taqqavani aapparisara Aage Jakobsenip aapparalugu taqqavani neqatigisimallugit. Kattuffiup sulineranik ingerlaasissaanik taavalu qanoq siunertaqarneranik nassuiaateqartarluta. Taavalu peqatigiiffiit qanoq attaveqarsinnaanera uagutsinnut taanna nalunaarutigalugu. Taannalu isumaqarpunga iluatsilluarsimasoq. Peqatigiiffilerinerlu kattuffilerinerlu kisimik sammineqanngillat. Henrik Danielsenillu Ilulissat Uummannarlu kattuffimmiit tikissimavai. Una siunertaaneruvoq, avannaani kommunit qanoq politikkeqarnera utoqqarnut paasiniassallugu, taavalu soorlu ersarinnerusunngorterusullugu. Eqqartugaasa ilagisimavaat utoqqaat illumik aalajangersimasumik ornittagaqannginnerat sumiiffinnimi allani peqatigiiffiit ilarpassui aalajangersimasumik ornittagaqarput. Avannaani taanna malunnarpoq sapaatip-akunnerani ataasiaannarlutik illumik attartortariaqartarlutik ornittagaqartartut. Soorlu taamaattut oqaloqatigiissutiginiarsarivagut massakkut avannaani kommunalbestyrelse tamakkununnga susassaqartunut. Suliat taamaattut allarpassuillu utoqqaat peqatigiiffeqarnerannut tunngasut sammillugit ukioq manna tikitat arlalissuugaluartut suli ornitassaqarlutik siulittaasup oqarpoq. Ukiorpallaarnerannut tunngatillugu tikinngitsoorpagut kisianni 2019-imi tikinneqarnissaat taanna siunniupparput. Tikissavagut oqaloqatigalugillu siulersuisuni kattuffimminngaanniit. Ukioq manna naammassineqartut ilagisimavaat kattuffiup allaffeqarfiata eqaatsumi ingerlalernissaa tamannalu anguneqarsimavoq. Allaffissornikkut peqatigiiffinnut sinerissami attaveqarnerput sapinngisamik allaffik aqqutigalugu attaveqartarnissarput tusartitsinissarpullu peqatigiiffinnut taanna pingaarnerutikkatsigu. Kattuffiup peqatigiiffiillu akornanni attaveqatigilluartarnissaq anguniarlugu peqatigiiffiillu qarasaasiani nutaanik peqalersikkusullugit aningaasaateqarfinnut qinnuteqarfiusinnaasunik misissuisimapput qinnuteqarniarlutillu. Assorujussuaq ima neriulluarlersertigami ila. Taava taamanna tapiiffigineqassagutta taakkuninnga qinnuteqaatigisatsinnik marlunnik. Soorlu taanna seminareqartitsinissamut tunngasoq. Taavalu Velux Fondi aamma iluatsissagutsigu. Taava imanna soorlu neriuutigaarput aasamut seminareqarnerup nalaani taakkua pissarsiarisimassagutsigit. Taava ima ilaasortatsinnut peqatigiiffinnut agguaanneqarumaassasoq. Qinnuteqarnermi aningaasassarsiunniarneqartup aappaa Hinnariup taatsiagaa tassaavoq aasaru seminareqartitsiniarneq. Paasigatsigu ukioq 2018 ingerlanerani siulersuisoqarnikkut nutarteriniarnikkut peqatigiiffimmi ingerlatsineq ajornartorsiutaangaatsiartoq. Taamaammat siulersuisuunerit aalajangerpugut aasaru højskolemi juulimi seminareqartitsiniarneq pikkorissaanermi taallugu. Peqatigiiffigut 20 tamakkerlugit. Siulittaasup oqarpoq ukioq manna sineriassuatsinni angalanerminnit paasissutissatut imaqarniliartik naammassiliivikkitsik peqatigiiffinnullu nassiunniaritsik. Taamaammat peqatigiiffigut sinerissamiittut Tunumiittullu juullisiorluarnissaannik ilaasortaalu tamaasa utoqqaallu tamaasa sinerissami kissaatingaarpagut ukiumullu nutaamut iserluakkut kutsukutsukutsoorniarisi. Qujanaq ukioq manna. Maniitsumi Efterskole nunatsinni ileqqunik assigiinngitsunik piviuartitsinissamik pingaartitsisut ilagaat. Pinialunneq, piliniarneq, nunap pissarititaanik atuinerit allallu sammisaasa ilagisarpaat. Novembarip naajartortoq efterskolemi atuartut uaajeernermik qilaatersornermillu pikkorissarneqarput. Uaajeertitsissutissatut suliakora atussavara, tulukkat marluk qitianni taaguuteqartitara. Anorersuartumi taanna sananikuuara. Atuartut pikkorissorneqarnerminni qanormita soqutiginnissimatigippata? Atuartut 70-it ataatsimik isigissagaanni, takorloorneqarsinnaarpianngilaq tamaavissuarmik soqutiginnissaq, kisianni taakku ullut ingerlanerini malunnarsipput, asassuutiginerlugu Kunna piginnaasaqareerpoq, tivanermik ilisimasaqareerluni, taavalu aamma naggueqatitta Juppiit qitiat ataaseq aamma nalunngereeriaramik. Taava taamaalillutik amerliartuaarusaarlutik, misilikkusuummertaqattaalerlugu siullermik ittoortorpassuupput, taanna oqaatigereersinnaavarput. Kisianni ullut ingerlanerini aqiliartuaarusaarsinnarlutik naggataani inimut allaat anginerulaartumik nuuttariaqalerluta tattuleratsigu taanna inuk mikineq. Ajunngilaq, kajuminnarpoq. Aamma ilinniartoqalerigakkit uanga kajuminnaqaaq atuaqalikka ilikkartippakka. Nersualaarujussuarusuppakka peqataasut tamaasa. Aammalu ilatik peqataariarmata immaqa tullissaanimut qilanaartut oqaatigineqarsinnaannguatsiarput tullissaqassagunarmat. Qimakkusunnanngillat, aallaqqaammut qilaatersornerma ilinniartut assigalugit aallaqqaammut piuminaaqqaarput. Taava kisianni ilitsersorluariarakkit iluatsikkiartorusaarput ammariartorlutik naggataagullu unikkumajunnaarlutik. Tassa nuannersorujussuupput ilitsersorlugit. Aallaavippiai sammivakka, qalipaatillu atukkatta isumai. Allaninngaanniit uaajeertartut toqqaninngaanniit pissarsiarisakka qalipaatit isumai, tassa sungiusakkannut tunniussorpakka. Taavalu oqaluttuassartai aliikkusersuutaannartut atorneqarneq ajorsimavoq taanna uaajeerneq, tassa siulitta inuuneranni pingaarutilerujorujussuit ilaattut inissisimavoq aamma taanna. Atuartut kisimik qilaatersussanngimmata ilinniartitsisut aamma misilitsinneqarput. Atuarfiullu pisortariallagaa aamma misilitsitaagujoq. Uummatit qanoq tillernersut tusassavarput. Ilinniartuutaa ima sapiitsigimmassuk aamma ilinniartitsisut ima sapiitsigisimassapput ilaa. Sanaluppalaaq. Ukkusisserineq. Iverusiorneq. Tupilliorneq. Ila maaniittut suliassaaleqinngeqaat. Ataqatigiinnerallu aamma malugineqarsinnaalluarluni. Ittarnartoqartaqaaq taatigut sammerujoortarpugut. Nuannertaqaaq ataatsimeerujoorluni. Oqaluuserujoorluni, ittartarluni. Taavalu sanaatungaatigut siunnersoqatigiittarluni. Nuup illoqarfiata Kujataata tungaaniippugut. Maani sanalunnerit ingerlanneqartarput. Tassa taamatullu nalinginnaasutut suliffeqarfittut ingerlavoq sulineq. Soorunami una immikkoorutissarput inuit nalinginnaasut suliarisinnaanngisaannik suliaqartuaannartuuvugut. Kisianni tassa nalinginnaasumik suliffeqarfittut ingerlavoq. 89-imi aqissiliornikuuvunga kisianni aallunnagu taava aatsaat 15-imi aasik naaperiarakku taava sulisut tassa aallartiinnarput. Imminut ilinniartorujoor. Soorlu tupilaat ullutsinni taamatut taasarpaat tupilaat. Kisianni eqqumiitsuliat. Kusanartuliat. Iveruteeqqani Tuulimannimi tuttunassuani sanasumi. Isiginiarnartaqaat usaruaqanngikkummi naammassisinnaanngillat. Juulli qalliartorpoq. Tamannalu maani sanalunnermik inuussutissarsiuteqartunit malugilluarneqarsinnaavoq. Tassa malunnartarpoq pisiortoqqinnerusartoq tamakkuninnga taanna assilissat. Tassa nuannarisupilussuugaat. Nuannarisaramik piumaneqaannavittarpoq. Inuit pisiortornerusarput tamakkuninnga. Soorlu illoqarfimmi assigiinnarpaa. Tassami qaammat ataaseq eqqarsaatigigaanni. Ukiup ingerlaneranut sanilliullugu suu isertitaqarfiunerpaajusarpoq. Kisianni aamma turistit nikisitsisarput aasakkut. Nutaaliulaaraanni tassa ingerlaannavik ussatilertarput. Meeraallunga. Qulingiluat missaani ukioqarlunga. 180-iusut. 60-eqarpunga. 60 år. And trees grow taller here than ever before. Filmi naatsunnguaq una Homemik taaguuserneqarsimasoq Independent Talent International Film Festivalimi ajugaasutut suaarutigineqarpoq. Home Sverigemi Finlandimilu takutinneqarmat filmeeraliartorallataanerpaatut toqqarneqarpoq. Kalaallit Nunaata kujataa ila Greenland. Taanna erseqqissarluarpaa Kalaallit Nunaata kujataa immikkuullarissiigami qorsuunera. Homemik suliarinnittoq tassalu Inuk Jørgensen. You really notice after being away for 10 years. Small things. Nammineerluni Qaqortuminngaanneerpoq. Sverigemi Finlandimilu kisimi inunnik tiguaasimanngitsoq erserpoq. Tiguaalluaqigami innuttaat oqalunneralu eqqissisimalluni avatangiisit takutinneri, meeqqat ilaaneri, sikkut taavalu. 1,000 years ago, the Vikings were the first immigrants that settled in southern Greenland, bringing with them their ways of living from Iceland and Scandinavia. Oqaluttuassartaat ilamannga massakkut kujataani atorluarneqarsinnaasorujussuaq takornarissannut. Kingorna tassiaqarfinngornikuunerput maani aamma takussutissaqarami taassuma filmip iluani. Home. In 10 years, everything changes. Yet nothing. Silap allanngoriartornera pillugu Inuk Jørgensenip ukiut qulit malumalu siornali eqqarsaatersuutigisimavaa. Det vigtigste er jo, at folk ser den. Jeg synes jo, det er vigtigt at snakke om. Pingaarnerpaavoq inunnut takutissallugu. Isumaqarpunga pingaaruteqartoq Kalaallit Nunaanni silaannaap allanngoriartornera eqqartorneqarnissaa. An ice cap that is not supposed to melt. All around Greenland, glaciers are getting smaller. They're melting. Kujataaniikkaangama takusarpara sermersuup milliartuinnarnera. Isumaqarpungalu taanna takutinneqarnissaa pingaaruteqartoq. Local farmers are now experiencing great inconsistencies in weather patterns. Filmiliaqami takusinnaasatsitut nunatta kujataani pingaarutillit takusassiariai takuneqarsinnaavoq. Tassani ersersilluarpaa Kalaallit Nunaata kujataani uagut kalaallit kisitta inuunikuunngitsigut taavalu tassami ukiut 2000 matuma siorna Europaminngaanniit ineqarnikuusoq taavalu aamma massakkut nersitaateqarnermik savaateqarnermillu ingerlatsileqqinnikuusugut taavalu ingerlalluartoq silaannaap allanngornerata kingunerani. Maannguaq assiliinermik nuannarisalik inuup filmeeraliaa ajugaasimammat nuannaraa. Nuanneqaaq tusarlugu. Kalaaleqatigut taamatut saqqummertalernera nuannertorujussuuvoq. Iluaqutissaqarsoraami. Soorlu nittarsaalluarlugu nunanut allanut. Taava aamma ilisimaneqarluarnerulersinnaagami taamaasilluni. Når folk i udlandet tænker Grønland, så tænker de jo Ilulissat, og det er jo helt okay. Nunarsuarmioqatigut Kalaallit Nunaat eqqartoraangamikku illoqarfik Ilulissat eqqaasarpaat. Aap, ajunngilluinnarpoq Ilulissat eqqaaneqartaruni kisiat Kalaallit Nunaanni illoqarfiit Ilulissaannaannginnera ersersikkusuppara. Men Grønland er så meget mere end bare Ilulissat. Inuk Jørgensen aperaara filmeeraliaa kujataanit takornariaqarlualernissaanut iluaqutaasangatinneraa. Jeg håber det lidt. Det ville jo være rigtig fedt, hvis det gjorde det. Neriuutigilaarpara taamaattoqarnissaa. Nuannissagaluarpoq taamaasaguni filmiliorusuttarnikuuvunga takutillugu Kalaallit Nunaat qanoq kusanartigisoq. Ingammik kujataa uanga aggerfiga kusanaqigami immikkuullarinneralu oqaluttuariuminarami soqutiginartumillu takutinnissaa ajornanngitsumik suliarineqarsinnaalluni. En karakter, det er så nemt at lave en spændende historie. Can today be grown in the low Arctic parts of this great island? Kujataani takornarialerinermik suliallip filmeeqqap ajugaanerata kingorna aamma isumalluarpoq. Soorlu Kalaallit Nunaat eqqartorneqaleraangat eqqaagajuttarparput sikoq, qimussit, ukioq, kisianni Kalaallit Nunaat kujataa immikkuullarissiigami qorsooqilluni nunanaalluarnikuulluni aamma taakku takutilluaramigit pilerinarsaataalluarsinnaasorujussuupput takornarissat. Home.